Prozaičnost mnogo uzela je maha, pa se poetika neretko ne svidi onome ko nikad ne gleda bez daha, jer i prijateljstvo kao savez vidi. Mi mislimo svi smo jednaki, a nismo. Ne možemo biti što želeli bismo. Nije svaki čovek spreman da se divi vrlini sa kojom drugi čovek živi. Ali ja ne želim probranim rečima da otimam pažnju. Ko je ima, ima. Bar kritičar, eto, želi da se preda, ali ne obmanjuj svoga oca, sine. Kad predstavu prati, on odozdo gleda, ali kada piše, s propisne visine. Povratka nema. Puškin je samo imao sreću i najbolji lik za dramu smeo da izabere. I meni sada, kao što znamo, surogat njegov je pao u deo. Neće se ponoviti ruski dani, a sličnost krvi nek je po strani. Danas bi Hrist da na zemlju stane ovozemaljski provodio dane, ali mutatis mutandis, evo, i kao zavet pronađen drevni, o njegin se budi, grozni i gnevni i premišlja se desno pa levo. Stalno u naporu da menja ljude, naravno, sasvim na svoga pretka. Pronicljiv, vredan i željan znanja, uzdržan, cinik. Čudljivost retka često ga dovodi do očajanja. Neretko i sam ismejan bude. Da opet drsko, bez izvinjenja, ljudima nameće propala mnjenja. Najurilo je krdo umetnika taj jezik surov, a otmen i fin. I isflekano je platno slika. Jezik je sleng, a smor je splin. Ipak, iako zanemarimo njih, sve to baš teško staje u stih. Sirova snaga današnjice smejeti se Puškina u lice. Taj neopterećen lepotom snage nema ni snove, ni ljude drage. I dokle umetnost u bespuća cveta, taj sahranjen bez opela viče neka, mladi o njegin nestrpljivo čeka da prikaže se ogledalom sveta.